Tribunál aplika pena prizaun preventiva tinan 17 ba arguidu CFCSG, enkuantu ba arguidu na'in-lima ho pena prizaun preventiva tinan 15, ba kazu tuda mate matebian Armandinho Lemos Soares. Iha segunda-feira ne'e, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, liuhusi prosesu juíza Zulmira Auxiliadora, lee sai leitura akordaun hodi aplika pena prizaun preventiva tinan 17 ba arguidu CDCSG no ba arguidu na'in-lima. No ba arguidu na'in-lima hanesan arguidu MX, BDRG, LVS, MAS no HDJF. No tribunál aplika pena prizaun preventiva tinan 15 ba sira ba kazu tuda mate matebian Armandinho Lemos Soares iha área Oekusi. Iha prosesu leitura akordaun, tribunál lee sai katak, tuir faktus ne'ebé Ministériu Públiku imputa ba arguidu na'in-neen, ne'e faktus provadu hotu, tanba molok tama iha sala julgamentu laran, arguidu na'in-lima hili direitu nonook, enkuantu arguidu CDCSG mak hili direitu ko'alia, maibé arguidu nega faktus. Antes Ministériu Públiku lori arguidu sira ba Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili ho krime omisídiu simples, maibé tribunál haree ba faktus sira no tribunál muda ba krime omisídiu agravadu, tanba matebian hetan tuda husi arguidu sira. Nune'e tribunál liuhusi leitura akordaun hatún desizaun hodi aplika pena prizaun preventiva tinan 17 ba arguidu CDCSG no ba arguidu na'in-lima seluk hanesan MX, BDRG, LVS, MAS no HDJF. Tribunál aplika pena prizaun preventiva tinan 15. Aleinde ne'e, arguidu na'in-neen ne'e mós sei selu indemnizasaun ho totál orsamentu hamutuk dolar 6000. Ho hafoin rona tiha desizaun Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Eskuadra Polísia Vera Cruz, lori arguidu na'in-neen ba prizaun preventiva Becora. Antes ne'e, iha alegasaun Ministériu Públiku reprezenta Prokuradór Renato Bere Nahak deklara maske arguidu na'in-lima hili direitu nonook, no arguidu na'in-ida nega ba faktus, maibé bazeia ba deklarasaun husi sasin sira, inklui CCTV ne'ebé iha, Ministériu Públiku la iha dúvidas. Nune'e, Ministériu Públiku konsidera arguidu na'in-neen komete duni krime ne'ebé Ministériu Públiku imputa ba. Tanba ne'e Ministériu Públiku solisita ba iha Tribunál Koletivu atu kondena arguidu na'in-neen hanesan MX, BDRG, CDCSG, LVS, MAS no HDJF ho pena prizaun tinan 15. Enkuantu husi parte defeza arguidu sira-nian, advogadu privadu Pedro Aparício deklara arguidu sira la envolve, tanba ne'e defeza husu tribunál atu absolve arguidu na'in-neen. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.